Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, зӕххыл бирӕ дӕсныйӕдтӕ ис, алкӕцыдӕр сӕ у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ цымыдисон. Фӕлӕ адӕм куыд алыгъуызон сты, афтӕ сӕ алчидӕр равзары йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр цы дӕсныйад вӕййы, уый. Нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг дӕр йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ бӕллыд ахӕм дӕсныйад равзарын, цӕмӕй йын рухс кодтаид йӕ зӕрдӕ. Йӕхи мӕнгардта уыцы курдиат ӕмӕ архайдта йӕ бӕллиц сӕххӕст кӕныныл. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ сабибонтӕ вӕййынц хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнӕмӕт. Дыууӕ ныййарӕджы уарзӕгой хӕсты бын куы фӕхъомыл кӕнынц, уӕд. Фӕлӕ хъысмӕт карз разынд Натиамӕ, ӕгӕр раджы атахтысты йе нӕмӕт бонтӕ. Адӕймагӕн йӕ сӕры сорды моменттӕ баззайы. Ӕвӕццӕгӕн, хӕйӕдӕй фӕстӕмӕ хъуыды кӕны йӕ сорд. Ӕмӕ мӕм фыццаг и Зын зӕгъӕн у, фӕлӕ фыццаг сабибонтӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуыды кӕнын мӕ мады амардӕй фӕстӕмӕ. Нӕ мыл хӕссы азы нӕ сыди, фӕлӕ хъуыды кӕнын афтӕ къумнатӕмӕ дардтой ӕмӕ мӕ нӕ уагътой ӕддӕмӕ. Мӕ куы чи уыди, куы чи мӕ суры мӕ стӕй куыддӕрты иунӕгӕй аззадтӕн. Ӕмӕ райвӕрстӕн мӕ куыд ерын, афтӕ хъуыды кӕнын, ӕцӕн саутӕ скодтой хӕстӕджытӕ ӕмӕ стыр трагеди уыди. Ӕмӕ сӕ богъ-богъмӕ, мӕ хӕвсы саутӕ, мӕ фыдыхотӕ, мӕ мадыхой адӕмы кодтон богъ-богъгӕнгӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕдӕй райдыдта мӕ сорт, йӕдӕй райдыдтон хъуыды кӕнын дарддӕр. Стӕй мӕ мады куыд мысыдтӕн, мӕ фыдыфсымӕртӕм куыд хъомыл кодтон. Мӕ мӕ фыд иунӕгӕй 40 сывӕллоны хъомыл кодта. Хистӕрыл мӕ мады ныгӕныны бон сыххӕсти 12 азы. Мӕныл 40 дӕр нӕ сыди. Ӕмӕ мӕ фыд кодта кусгӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ сабидонтӕ уыди, кӕсы къуыригай куыстой. Хсӕв дӕр-иу сывӕллоны мзоди. Ме стӕй сабот-хуысобон хӕдзармӕ ракодтой. Ӕмӕ имӕ куы мӕ фыдыфсымӕртӕ ракодтой, куы мӕ фыд, афтӕ. Ӕмӕ дыууӕ хсӕн кӕддӕр аззадтӕн. Ӕмӕ миторы, зымӕг лыстӕг миторы ӕмӕ мӕ састӕны урс стусы даргъ фӕндагмӕ. Мӕгъӕлмӕ кӕсын, кӕдмӕ чи окӕнджин мӕ хъомылгӕнджыты хъуыр-хъуыр хъуысы, ой, кӕдмӕ уджени хом, иу къуыри хом баззади. Ӕмӕ мӕхи фидар кӕнын мӕ ол ӕмӕ рталынги мӕ рухсы мӕ фараты рухсмӕ лыстӕг митхоры мӕ уӕлӕ мӕ фыды силуэт тагъд-тагъд ӕрбасӕфт, милицейский формӕйы шинель бӕрзонд лӕг. Ӕмӕ кодтон, йӕ мӕм кӕн фӕкъӕртти. Мӕ хъӕбысы систа мӕ йедӕй фӕстӕмӕ мӕн мӕ фыд никӕй вджид ногъта, уӕлхуыддӕр мӕ кодта йӕхуыдтӕг. Цыппар азы дӕр ыл нӕма цыд, афтӕ йӕ мад ахицӕн йӕ цардӕй. Цыппар ӕнахъом чызджы баззадысты сӕ фыдӕвджид. Ӕфсӕддон ӕвгӕйӕ уымӕн уӕлдай зындӕр уыд ахӕм ӕрхӕссын. Фӕлӕ афтӕ рауад, ӕмӕ сын куыд фыды, афтӕ мады бӕсты дӕр балӕууыд сӕ фарсмӕ. Тун рост ныхос нӕ росавджени фыццыл уыди мӕ фыд, фӕлӕ роны фыццыл. Ӕмӕ нӕуи гӕриддӕр уыди. Гӕры иддӕр уыди, фидар дӕр нӕм лӕууыди. Ӕмӕ цалынмӕ дыккаг ус не ркодта, уалынмӕ уый сыппор чызгӕй уыдысты ӕмӕ сӕ хъомыл кӕнын нӕ зыдта. Стӕй ус дӕр рӕгмӕ ӕркодта, мӕ мады рӕгмӕ ӕркодта, мӕ нӕ мадӕй мӕ нӕ джиджджитӕй куы аззадыстӕм, уӕд иу мӕ фыд афтӕ кодта, махӕн ӕфсады афтӕ кодтой. Ӕмӕ сын иу фӕрӕдыди, иуылдӕр сыдысты ӕфхӕрд иуылдӕр. Стӕй-иу дыууӕйӕ куы хыл кодтам, зӕгъгӕ, дыууӕ фӕхыл стӕм сывӕллӕттӕ, уӕд-иу сыппор дӕр фӕнадтон. Дыууӕ дам хыл кӕнынц, значит, дам дыууӕ раст сты, уӕ иу зӕнджын разынад. Ӕмӕ йӕ фӕдыл ма сӕт, мӕ хылмӕ ма ацӕ. Иннӕ дыууӕ та дам сӕм афтӕ сабырӕй сӕмӕ кастысты. Уыдон куы хыл кодтой, ме сыппор дӕр нады бахаудта. Фондз азы фӕстӕ мӕ фыд дыккаг ус дӕр скодта. Сомихаг сылгоймаг уыди. Мӕнӕ цыдӕр нӕ бауарзта сывӕллӕтты. Ерын хӕвсы рыстдзинад бирӕ нӕ фӕсырд иос, фӕлӕ мӕ фыд куы фӕхатыди, уӕд ын йӕ зондмӕ тымбыл кодта. Нӕ хылӕй нӕндӕрӕй ныккодта сӕ сӕхимӕ, ныккодта сӕхимӕ мӕ загъта махӕн. Нӕ сырд насыд йӕ бонӕй фӕстӕмӕ уый йӕхицӕн, уыз мӕхицӕн, мах та нӕхицӕн. Стӕй ма ркодта, дыккаг ма нын ӕркодта. Мӕ абоны онг дӕр махимӕ сӕрынч. Натия райгуырд ӕмӕ скъоламӕ дӕр бацыд Гуырдзыстоны горӕт Гуры. Ӕвзыгъд уыд канд ахуырмӕ нӕ, фӕлӕ ма спортмӕ дӕр. Ирон-гуырдзиаг ныхмӕлӕуд куы райдыдта, уӕд ӕфхӕрд цыдысты канд Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ уӕлдай карздӕр уавӕры уыдысты Гуырдзыстонӕн йӕхимидӕг цы ирон адӕм цард, уыдон. Уыдон фыдракӕндтӕм кӕсгӕйӕ Натия фыд йӕхицӕн аскъуыддзаг кодта, зӕгъгӕ, мӕ адӕм кӕм сӕфой, ӕз дӕр уым, ӕмӕ йӕ цыппар хъӕбулимӕ ралыгъд Хуссар Ирыстонмӕ. Бинонтӕ куы бакодта мӕ фыд ӕмӕ афтӕ гыццыл размӕ куы рацыдыстӕм, афтӕ куы загъта, мӕнӕ сӕрын райдауджыстӕм, уӕд мӕ та хӕст райдыдта. Хӕст райдыдта мӕ уырдыгӕй ралыгъдыстӕм. Мӕ фыд Ирыстоны патриот уыди, кӕмфӕндӕр ма сырдӕй афтӕ уыди, ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, хӕсгӕ кодтон, акъоппыты лӕууыди. Уырдыгӕй рацыдыстӕм, уже пенсионер лӕг уыди афтӕмӕй. Фӕлӕ загъта афтӕ, мӕ ирон адӕм кӕм сты, хӕмыцдӕр уыджынӕн, мӕ кӕд уыдон мӕлынч, уӕд мах дӕр хӕм ма мӕлӕм. Ӕмӕ Чъребайы дарддӕр никуыдӕм ракуымдта, уырдӕм нӕ ркодта, уырдӕм ссыдыстӕм. Йӕдӕй фӕстӕмӕ стӕм ам. Фыццаг хатт йӕ къах дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы кӕртӕй куы бавӕрдта, уӕд ӕнӕзонгӕ адӕмы хсӕн тынг тарст, йӕ зӕрдӕ кодта уӕлдай куыст. Скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ райстой тынг райгондӕй. Ссардта бирӕ ӕмбӕлттӕ, ахуыргӕнджытӕ йын сӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кодтой ӕнӕвгъауӕй. Бамбӕрстон гъӕуи ӕма ирон адӕймаг кӕсуй ам, уӕддӕр Гурдзыстоны цы фӕнды дӕр ма уыдаид, уӕддӕр ирон. Хорз дӕ, фӕлӕ ирон дӕ. Ӕмӕ ам та мӕм алы адӕймаг дӕр кастис хӕстӕг. Уырдӕм ссӕугӕ мӕм алы адӕймаг дӕр кастис хион. Иуылдӕр дзырдтой ирон ӕвзагыл, мӕ мам афтӕ кастис Гуры хӕстӕджытимӕ нӕ дзурыс иронау. Мӕ мам афтӕ каст иуылдӕр сты мӕ хӕстӕджытӕ. Мӕ ахуыргӕнӕг ам куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ нӕ истон мӕхимӕ, фӕлӕ истон куыд мӕ фыды хо, мӕ мады хо, афтӕ ӕввахс адӕймаг. Ими фарастадӕн ӕстыккӕгӕм азы скъола каст фӕцис ӕнтыстджынӕй. Хъуыди сӕ йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын, уӕд тынг хӕццӕ рӕстӕг уыд. Гуырдзыстонимӕ ноджы нӕ уавӕр карзӕй-карздӕр кодта, фӕндӕгтӕ уыдысты ӕхгӕд. Уыдӕттӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ ӕвзонг чызг аскъуыддзаг кодта, ӕнахуыр кӕй нӕ баззайдзӕнис, уый ӕмӕ йӕ паспорт йӕ дзиппы нывӕргӕйӕ араст Цӕгат Ирыстонмӕ. Афтӕ ныфсджын Бахсыдтӕн мӕхи сывӕрдтон беженецты учеты ӕмӕ адӕм институттӕм ссӕуынч. Ӕмӕ горӕты сӕ мидӕг ирын халаты хунӕстой сӕ чъхъӕ мидӕгмӕ. Стӕй мӕ модыфсымӕр чызгмӕ башыдтӕн ӕмӕ Бады мӕ дам дӕ сыгъ хъӕуид, дӕхи сӕ фӕндид. Зын-иу сарафоновтӕ фӕтӕн рун зын хъӕбӕр рун куы фӕйохӕм зын. Навдӕр ма мын джи. Ӕз сарафоны. Охам зын мӕ хъӕуы офтӕ ламзын лямочкотимӕ иннӕ. Фӕлӕ зын военчити фӕлмӕн у мӕ зын куыд рошавджини. Мӕ йӕ хуыйӕн машинӕ лӕууыди стъолы кухня стъол. Афтӕ, тӕккӕ дам, мӕ стъолы къленковтӕ не рзӕбул вӕййы фӕрсырдыгӕй мӕ хӕуыл хӕсгардӕй улӕфыди мӕ къленков лӕварсов тачъипп кодта. Шолдар кӕсо куттон, машинкоро куттотти элстеавшоқомош марун роштихпер. Ӕмӕ роди тынг диссаджы твуйкотӕ. Уыдон мидӕг тумонӕй сабыртӕ балхӕдтон сӕрдыгон босонушкотӕ ӕмӕ уыдон мидӕг бацыдтӕн университетмӕ мӕ документтӕ бахастон. Физкультурнимӕ бадӕттон мӕ документтӕ. Фӕлӕ мӕм формӕ нӕ уыди. Бахуын кодтон мӕхицӕн сарафан нӕ фӕспортзалмӕ формӕ нӕ басӕвджын. Сарафаны нӕ басӕвджын ӕмӕ мӕ мадыхойы лӕппуйӕ хӕлаф рахастон. Мӕ мӕнӕй кӕстӕр дӕр уыди мӕ йӕ спортивный хӕлӕфтӕ уыди, зотъитӕ, фӕтӕн хӕлӕфтӕ. Лосинотӕ ирындорын райдыдтой, фӕлӕ уый мӕ лакостъыстунӕд лосино хсӕн уыди. Мӕнӕй бирӕ кӕстӕр дӕр уыди. Иннӕ двоюродный ӕфсымӕрӕй йӕ сорочкотӕ мудӕ уыдысты, афтӕ бӕзай сӕмӕй дӕр хуыд уыдысты, афтӕ даргъ. Мӕ сын хӕудон мидӕг бусӕвджынӕн, фӕлӕ мын къеддӕмӕ кроссовкотӕ нӕ уыди мӕ размер. Иуыл сӕрызбеженецты хсӕн, лигъдӕтты хсӕн кӕмӕджы сси, никӕмӕн ис. Халӕзын, кӕдмӕ суройгӕ, бирӕ-бирӕ мын зӕгъуй офшордыгейн мӕзын мӕ бостӕн университетмӕ. Ӕмӕ нӕм декан уыди Хамикоев Феликс. Ӕмӕ мӕм ӕрбакастис афтӕ мӕ бӕгъӕм къухӕй куы федта, афтӕ кӕны. Это что, приют для бомжей или высшее учебное заведение? Мӕн афтӕ зын. И что из себя представляет ваше высшее учебное заведение по сравнению с Олимпийскими играми, где допускается играть босиком не в носках, а босиком? Лӕгӕн сейчас таробрдысты кӕсайзуны хайос. Это очень редкое правило в волейболе. Ӕмӕ мӕ бауагътой. Ӕмӕ мамамсте иу фарста радта. И все-таки почему нельзя в носках? Мемес бакастан, потому что, я говорю, носки скользкие, когда на человеке бывают. И на площадке они будут скользить, и эта травма опасна. А кожа человека дает трение на полу. И что бы то ни было, я говорю, это безопаснее, чем носки. Мӕнӕм ницы сырд. Университетмӕ бахаудтӕн, ахуыр кодтон. Йӕ царды къуындӕг уавӕртӕм гӕсгӕ йын фадат нӕ уыд йӕ ахуыр кӕронмӕ каст фӕуынӕн ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Йӕ ахуыр адарддӕр кодта Хуссар Ирыстоны педагогон институты. Тырныдта хорз зонындзинӕдтӕ райсынмӕ, йӕ диплом йӕ къухы куы бафтыд, уӕд райдыдта кусын тренерӕй. Иу рӕстӕджы куыста ахуырады министрады дӕр. Инспектор по физической культуре и спорту уыдтӕн. Уагътам фыццаг старты надежд сабидӕттӕн, стӕр проекттӕ цъусгай-цъусгай. Министрады стерохызтӕн доп образование, дополнительное образование. Тынг бирӕ фӕкуыстон лагерты сывӕллӕттимӕ, куы сӕ ӕддӕмӕ кодтон кӕдӕмдӕр улӕфынмӕ, куы нӕхимӕ уыдысты. Ахуыргӕнӕг физкультурӕ ахуыргӕнӕг сывӕллоны куы уыны, чесырдӕм тынгдӕр рӕхсы, алы тренер нӕ фенджени, фӕлӕ скъоламӕ ахуыргӕнӕг та физкультурӕ ахуыргӕнӕг уыны ӕмӕ рвиты, кӕдӕм рӕхсы, ӕвсы спортмӕ рвиты сывӕллоны. Хъыгагӕн махмӕ абон хайас бӕрзонд ма уыйас кадджын нӕ физкультурӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ бирӕтӕн профилактикӕ ӕнӕниздзинады профилактикӕ кӕй нӕй ӕмӕ физкультурӕ кӕй нӕй, тыххӕй бирӕ сывӕллонӕн и ӕнӕниздзинадимӕ проблемӕтӕ. Ӕмӕ ӕмбисонд Ирыстоны ӕнӕниздзинад ӕнӕниз сывӕллӕттӕ уыдысты ӕмбисонд мах хъаруджын, фидар, сӕрхуадул сывӕллӕттӕ уыдысты. Абон уый нал уынын, мӕ мын уый у тынг зын. Нӕ наци нӕдӕр ноутбуктӕй у, нӕдӕр ног технологиятӕ хъӕуынц. Фӕлӕ сывӕллонӕй куы ницы рисса, уӕд ӕй хъӕнчусы цыдӕртӕ. Мӕ сывӕллон йӕ нӕниздзинад куы джиздора, сыддӕрӕй куы рисса, уӕд ӕй уыдон нӕ хъӕуынц. Стыл ӕнувыд адӕймаджы архайд алкӕмӕн дӕр вӕййы ӕхсызгон. Натияйы снысан кодтой сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕгӕй. Цард ӕм йӕ мидбылты бахудт ӕмӕ ӕрвылрайсом дӕр зӕрдӕрайӕ тырны йӕ куыстмӕ. Сабиты рухс цӕсгӕмттӕм кӕсгӕ-иу дзы ӕрбайрох сты ӕппӕт зындзинӕдтӕ дӕр. Зын у ног куыстмӕ хизын, йӕхи спецификӕ бамбарын, йӕхи кӕнын. Ӕдде ӕрбакӕсгӕ хъуыддаг ӕндӕрхуызон у, йӕ мидӕг куы уайы, уый бынтон ӕндӕр цыдӕр у. Фӕлӕ йӕ зындзинӕдтӕ фыццаг сабидоны куыст цӕмӕй дзӕбӕх цӕуой, уый тыххӕй хъуамӕ уа командӕ, коллектив. Иунӕгӕй нӕдӕр заведующий ницы саразджыни, нӕдӕр ахуыргӕнӕг, нӕдӕр ничего, фӕлӕ массӕйы мидӕг музыкӕ ахуыргӕнӕг ӕндӕрӕй коллектив повар-юнг, уборщица-юнг мӕн сторож-юнг ӕнгом куы уйы, уӕд у мигӕнӕн нӕй мӕ куыст мосау. Кӕд зын куыст вӕййы сывӕллӕттимӕ, йӕ результат йӕ мадзал косӕвы бӕрзонд огыл, уӕд ахӕм хсызгондзинад райсодемаг мӕ фыдӕбон ферох кӕны. Ӕмӕ дӕ сабидоны хъомылгӕнджытӕ равдисынӕн куы бӕззой, ахуырмӕ сӕстӕ куы рӕвдз куы ӕмӕ сӕ хуым сывӕллӕттӕ афтӕ схъомыл кодтой мӕ сӕ уадтухынӕн сты, сӕ фӕстӕ ӕфснайынӕн сты, ӕмдзӕвгӕтӕ дзурынӕн, зарынмӕ, кафынӕн. Уӕд уымӕй ӕхсызгондзинад дӕр смӕсуырдысы хъуамӕ у, ӕмӕ дӕ дӕ фӕллад ма ферох уа уый фӕстӕ. Уый стыр фыдӕбон у, фӕлӕ уыцы фыдӕбонӕн йӕ син дӕр афтӕ у. Адӕймаг йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс професси куы равзары, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕкусы зӕрдиагӕй. Рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕгӕй йӕ куы снысан кодтой Натияйы йӕ хорз куысты тыххӕй, уӕд йе уӕхсчытыл ӕрӕнцад стыр уӕз. Ӕз мӕхуӕдӕг мӕ коллективӕн куыд дӕн. Мӕхуӕдӕг коллективы бафӕрсын хъӕуы куыд дӕн, фӕлӕ кӕмдӕрты мӕхимӕ фӕхыл кӕнын гӕр фӕлмӕн дӕн. Кӕмдӕрты гӕрид дӕн. Бирӕ сын борын, дзӕбӕхӕй дзурын, фӕлӕ стӕй гӕнӕн и дыууӕ иу ход фӕлӕ хылмӕ фӕвӕд. Кӕмӕ куыд ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ мӕмӕ дворник уборщица ӕмӕ ахуыргӕнӕг президенты иунг дӕр сты иу мӕм алчидӕр уодимог. Мочи мӕм фӕхъыг уӕд бынаты тыххӕй ӕз фылдӕр никӕй уарзджынӕн. Фӕлӕ мӕнӕн и адӕймаг кӕсы уд ӕмӕ уыцы уд фӕхъыг кӕнын дӕу куыннӕ фӕнды мӕ дӕхи исчи фӕхъыг кӕна, уыцы уды фӕхъыг кӕнын дӕр дӕу афтӕ ма хъуамӕ фӕндид. Мӕ гӕнӕн уӕвджийӕ гӕнӕн уӕвджийӕ ӕз нӕ хъыг кӕнын адӕймагы. Натиа нӕ дызӕрдыг кӕны, Ирыстонӕн кӕй ис хорз фидӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ сомбоны сты нӕ сывӕллӕттӕ, ӕмӕ ахӕм кӕстӕртӕ цы зӕххыл рӕзынц, уымӕн фесӕфӕн нӕй. Ӕмӕ сын мах хистӕртӕ та хъуамӕ аразӕм ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сӕ царды цы цӕлхдуртыл ӕмбӕлой, уыдон сӕрты хизой, ныфсхаст ӕмӕ сӕрбӕрзондӕй.